Хоёр үдэрэй туршада Шэтэ хотодо «Новые горизонты 2026» гэһэн улас хоорондын ехэ хуралдаан үнгэрөө. Дүрбэдэхиеэ зүүн зүгэй эдэй засагай хуралдаанай нүүдэл талмай боложо, Орос гүрэнэй, Хитадай, Монголой түлөөлэгшэдые суглуулаа. Түрүүшын үдэртэнь хабаадагшад аяншалгын һалбариин хүгжэлтэ тухай хөөрэлдэбэ. Олзын хэрэг эрхилэгшэ Очир Бадмаев аяншалгын шэнэ шэглэл зохёон байгуулха һанаатай. Нютагайнгаа хонишодтой хамта Агын Буряадай тойрог болон Ононой аймагуудаар айлшадые абаашажа, ганса байгаалиин үзэсхэлэнтэ газарнуудые бэшэ, мүн нүүдэлшэдэй заншалта ажабайдал, соёл, үдэр бүриин ажал байдал харуулха түсэбтэй. Я могу привозить туристов, и на этом можно заработать тем же самым чабанам, которые готовы встретить нас, туристов. Хуралдаанай талмайн гол һалбаринууд гэхэдэ, олзобарилга, логистикын хүгжэлтэ, гүрэнүүдэй арилжаан аймаа. Улас хоорондын томо түсэлнүүдые бэелүүлгэдэ Үбэр Байгалай хизаар шухала залгабари болохо аргатай гэжэ мэргэжэлтэд тэмдэглэнэ. Конечно, мы сейчас имеем, ну, огромные шансы занять лидирующие позиции в том потоке, который у нас есть, скажем так, вот здесь за стенкой от наших соседей. Основная сейчас история — это создать всю инфраструктуру, благоприятные условия для того, чтобы они, кроме того, что приехали один раз, посмотрели, просто ради интереса, но наша задача, чтобы они вернулись. Манай һанамжануушыемнай ехэ, манай правительствымнай Ананда Цыдыпович Дондоков, манай Агын округой захиргаанай толгойлогшо, ехэ ажал булта хамһажа, бүхы предпринимательнуудта сугтаа ажал хэжэ байнабди. Туристско-информационный центр. Мүнөө һаяда энэ хоёр-гурбан үдэрэй саада тээ энэ манай делегацимнай, Агын бизнес, туристическое сообществомнай хуу мүнөө Хитад ороод ерээ, долоон хоногто ябаад ерээ. Мүнөөндэ, мүнөөшье гэхэдэ апрель соо тон лэ халуун үе хаһа байна. Китайска туроператорнуудаараа соглашение заключижэ, саашаа энэ Ага нютаг руугаа яажа энэ Хитад аяншалгаар ябажа байһан зонуудаа привлекайхамнай бэ гэжэ. Тиихэдэ ажалнай ехэ. Хуралдаанай дүнгүүдээр Орос, Хитад ба Монгол гүрэнүүдэй хоорондохи харилсаа улам бэхэжүүлхэ, аяншалгын, түүхэ, эд олзобарилга ба болбосоролгын талаар түсэлнүүдые бэелүүлхэ тухай хэлсэгдээ. Тиигэжэ хизаар доторнай олон зониие ажалаар хангаха эмхимүүд бии болохо гэжэ эмхидхэгшэд найдалаа мэдүүлбэ. Энэ хадаа хүгжэлтын эгээ һайн ерээдүйн шэглэл мүн гээд тодорхойлогдоо. Арюна Цырендашиева, Дамдин Линховоев, Үбэр Байгалай хизаарһаа.